Акӏэ. وكل شيء يجري بمشيئة الله تعالى وعلمه وقضائه وقدره. Сыт иӏысри зэрекӏуэкӏыр Аллаху Тэхьэлам зэриухам, абы и щӏэныгъэм, и ухыныгъэм, и пыбзыгъэм тетущ. Ар а къэдэрыр зэрызэхэлъ ӏуэхухэм жиӏэжурэ, плӏыуэ зэхэтщ жытӏаӏэ аль-къэдэрым и ӏуэхур. Хэт дигу къигъэкӏыжын? Щӏэныгъэ, ухыныгъэ, тхыныгъэ, а къэгъэщӏыныгъэ. Дэ, мис ахэр псори хэтщ. Мис иджыпсту жиӏам ахэр псори хебгъэубыдэж мэхъу. Абыхэм щыщу нэхъ нэхъ ин дыдэр псори зэхуэдэкъым ахэр. Нэхъ ин дыдэр сыт? Мис ар цӏыхум и фӏэщ мыхъумэ, иманыр бгъэдэмылъу жыпӏэ хъуну. Щӏэныгъэрэ, Аллаху Тэхьэлам псори зэрищӏэрэ, ар псори зыӏым та жыту жытӏа. Ара маратибул къэдр жаӏэу абы щӏеджэр. Зы тӏэкӏу зыщхьэщыхауэ къыбгурыӏуэн хуей, абыхэм ящыщ зым теухуауэ зыгуэрым зыгуэр жиӏэу щытмэ, уэ къэдэр уи фӏэщ хъуакъым жыпӏэу занщӏэу цӏыхур бгъэкъуаншэ хъунукъым. Атӏэ щымыщ къыхэплъхьа жыпӏэ хъуну, нэгъуэщӏ жыпӏэ хъуну. Ауэ щӏэныгъэм теухуауэ къыгурыӏуэ пэтрэ нэгъуэщӏ зыгуэр жиӏэу щытмэ, мис абы фӏэкӏуэдынкӏэ хъуну и иманыр. Ара имам Шафии щытын хуейщ жызыӏар къэдэрыр зымыдэхэм, дэ псори дызэрыхуейм хуэдэу дощӏэж жызыӏэхэм, щӏэныгъэм Щӏэныгъэмкӏэ фапэув, жеӏэ. Дауэду? Аллаху Тэхьэлам имыщӏэ зыгуэр щыӏэ, жиӏэ еупщӏи. Щыӏэщ жиӏэфыну. А? Жиӏэфыну? Щыӏэщ жиӏэу щытмэ, иманыр фӏэкӏуэдыну. Щыӏэм жиӏэу щытмэ, псори ещӏэ жиӏэмэ, къэдэрыр и фӏэщ хъууэра. Тэмэм акӏэ. غلبت مشيئاته كلها وغلب قضاؤه الحيل كلها يفعل ما يشاء وهو غير ظالم أبدا لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Абы и хуеиныгъэр хуеиныгъэу щыӏэм ящхьэщ. Ага, къэувыӏэ абдей. Абы къикӏыр сыт? Цӏыхухэри зыгуэр хуейуэ щытуэрэ, абыхэм я хуеиныгъэ гуэр щыӏэуэрэ. Ауэ Аллаху Тэхьэлар абы япэ итыж, Аллаху Тэхьэлам иухар ар ӏуэхум хэмыту щытмэ, цӏыхур зыхуейр къехъулӏэнукъым, жиӏэурэ. Етӏуанэ. И ухыныгъэри ӏэмалу щыӏэм ящхьэщ. Нтӏэ, цӏыхум сыт хуэдизу езым тримыщӏыхьауэ щытми, сыт хуэдизу мис мыр къызэхъулӏэн, мис мыр хъунщ жиӏэу, дауэдизу тримыхуами, сыт хуэдиз ӏуэхум химылъхьами, итӏаникӏи Аллаху Тэхьэлам зэуэ ӏуэхур къызэпичынкӏэ хъун, къигъэувыӏэнкӏэ хъун. Ара? Мис абы щхьа зыгуэрым еупщӏат, дауэдэу Аллаху Тэхьэлэ къызэрыпцӏыхуа? Ар зэрыщыӏэр къызэрыпщӏа дауэдэу уэ? Жери еупщӏат зыгуэрми, сыт жиӏар? Унафэхэр къызэрыкъутэмкӏэ къэсщӏащ, жиӏа. Ани цӏыхум сыт иӏысри хилъхьэу, мылъкуи бгъэдэлъ, нэгъуэщӏи бгъэдэлъщ. Мис мы къомыр сиӏэу, мыхьэр сиӏэу, сыт сэ ар къыщӏызэмыхъулӏэнур? Хэт ар къэзыкъутэжыфынур? Зэфӏэкӏа ар, жиӏэу. Ауэ къакъутэу. Къэзыкъутэр хэт? Аллаху Тэхьэлара ӏуэхум ӏуэху къыхузэпищэми ара. Аращи, Аллаху Тэхьэлам хэт и хьилагъэри, хэт и ӏэмалри къекъутэф. Акӏэ. Зыхуейр ещӏэ икӏи лейзехьэу зэи щыткъым. Абы ищӏэмкӏэ зыри къеупщӏыжкъым, езыхэращ зэупщӏыжыр. Мис Аллаху Тэхьэлам сытыр иуха, жэнэтым кӏуэнури, жэхьэнэмэм кӏуэнури икӏи нэгъуэщӏри жытӏэу а жытӏахэр псори къызгурыӏуэкъым, жызыӏэ цӏыхум и дежкӏэ Аллаху Тэхьэлам зыгуэрым лей ирихыну, жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, зыми лей ирихынукъым, къимылэжьа кърищӏэнукъым. Жиӏэрэ мис а зы псалъэуха закъуэр къыгурыӏуэу щытмэ, ар ирикъуну, нэгъуэщӏу къыгурымыӏуауэ щыту щытми. Цӏыхум къимылэжьауэ жыхьэнэмэм зэи игъэкӏуэнукъым. Цӏыхум къимылэжьауэ гӏэзаб гуэр къытрилъхьэнукъым. Езым къилэжьыжын хуей. Адрейр дэ къыдгурыӏуэ. Мис а зы псалъэ закъуэ ирикъуну мы ӏуэхур кърибгурыӏуэну. Аллаху Тэхьэлам зыми лей ирих. Лей зехьэныр Аллаху Теалэм и сыфэтхэм щыщщ. Адэкӏэ сыт жиӏатыр? تقدس عن كل سوء وحين وتنزه عن كل عيب وشين. Хэӏэтыкӏащ ар сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэми, кӏуэдыныгъэми, хэгъэкъэбзыкӏащ сыт хуэдэ щыщӏагъэми, щӏыхьыншагъэми. Хьэрыпыбзэ нэхъ къыбгурыӏуэнкӏэ хъун фэ адыгэбзэ нэхърэ? Дэ иджысту дызыхуейр мыбы теухуауэ иужьрей псалъэухар لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Ар аят езыр. Къурӏэн аяту щытщ. Ара? Аллаху Теала ищӏэм теухуауэ зыри къеупщӏыжыну хуиткъым, ауэ мыдрейхэм ящӏэм теухуауэ къеупщӏыжыну арщ. Аллаху Теалэм зыри еупщӏыжыну щӏыхуимытыр сыт? Щӏыхуимытыр ущӏэупщӏэжыну ӏуэхум хэлъыххэкъыми ара. Аллаху Теалэм псори зэгъэзэхуауэ ещӏэ, псори хьикмэтым тещӏыхьауэ ещӏэ, псори щӏэныгъэм тещӏыхьауэ ещӏэ, ӏущагъым тещӏыхьауэ ещӏэри, хьэ пщӏа ауэдэу жыпӏэу ущӏеупщӏыжыну ӏуэхум хэлъым. Ауэ цӏыхухэм къыщӏеупщӏыжыр сыт? Къыщӏеупщӏыжыр ущӏеупщӏыжын ӏэджи ябгъэдэлъщи ара цӏыхухэм. Цӏыхухэм захуагъэм темыщӏыхьауэ, пэжагъэм темыщӏыхьауэ, щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ ӏэджи ялэжь. Ара? Цӏыхухэм къатокӏуэ я псэр, шейтӏаныр, зэщэ фыгъуэ яхэлъщ, пагэныгъэ яхэлъщ. Мис ахэр къыхэкӏкӏэ токӏ пэжым, токӏ захуагъэми уеупщӏыжын хуей хъуну. Мыуэду хьэ пщӏа, мыуэду хьэ умыщӏарэ жыпӏэу. Ара? Аллаху Теалэм иухам теухуауэ, ищӏам теухуауэ зыри щӏеупщӏыжын щыӏэкъым. Ара иужь дыдэу аль-Къэдэрым теухуауэ мыбдежым дэ Тӏэхьауи жиӏэр. Фэ фымыщхьэхыу тхылъыр къэфщтэжрэ, мис ауэдэу зэбгрыдзауэ тхылъым аль-Къэдэрым теухуауэ итыр къыхэфхыжрэ зыщӏыпӏэ дей зэхуэфхьэсыжу щытмэ, псори зэуэ фи нэгум къыщӏэувэмэ нэхъ гурыӏуэгъуэ къэхъуну мы аль-Къэдэрым и ӏуэхур. Адэкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах зытепсэлъыхьынур нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ ар ди дерс къакӏуэрэ Алыхьым жиӏэмэ. Нэхъыбэу нобэ цӏыхухэр зыщӏэупщӏэ, дэнэ дей уетӏысэхами, мыр дауэдэ, мыдрей дауэдэ жаӏэу зыщӏэупщӏэ упщӏэра. Сыт хуэдэ? А? Лӏам сэдэкъэ хуэпщӏыныр, ар зэрыхуэпщӏынур, лъысыну, лъымысыну, нэгъуэщӏ жыхуиӏэра. Мис ар зэпкърыхауэ, мис абы и гугъу тщӏын Алыхьым жиӏэмэ дерс къакӏуэм, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри фи псапэ Алыхьым хуигъэбагъуэ. Саллаллаху уэсэллэм аля набийна Мухьэммэд, алхьэмдулиллахи раббил аламин.